Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi yang mulia ini, insya-Allah kita akan tambah ilmu yang berkaitan dengan hati, yaitu di bawah tajuk keutamaan hati dan jenis-jenisnya. Keutamaan, kelebihan, keistimewaan hati dan jenis-jenisnya, jenis-jenis hati. Untuk membahas topik ini, kita bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alaih, diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Bunyi hadisnya begini. Anin Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wahyal qalb. Ala wahyal qalb. Muttafaqun alaih. Terjemahan hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketahuilah, sesungguhnya di dalam tubuh ada seketul daging. Di dalam badan kita ada seketul daging. Jika ia baik, maka baiklah seluruh tubuhnya. Dan apabila ia rosak, maka rosaklah seluruh tubuhnya. Ketahuilah, dialah hati. Seketul daging itulah yang dipanggil hati. Al-qalbu. Ala wahiyal qalbu. Ketahuilah, seketul daging itulah yang dipanggil dengan qalbu. Kita selalu artikan qalbu itu dengan hati. Muttafaqun alaih. Maknanya, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Riwayat Bukhari dalam bab kitab iman, sebab iman itu urusan hati, yaitu hadis nomor 52. Adapun hadis riwayat Imam Muslim itu tercantum dalam bab mengambil yang halal, meninggalkan yang syubhat. Hadis nomor 1599. Jadi terhadap hadis ini kita tak payah ragu lagi. Sebab kata ulama hadis, hadis riwayat Bukhari Muslim muttafaq alaih, kedudukannya betul-betul di bawah Al-Quran. Kalau ini Al-Quran,
di bawah Al-Quran ini hadis Nabi yang diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim atau muttafaq alaih. Baru di bawah itu nanti riwayat Bukhari saja, baru di bawah itu nanti riwayat Muslim saja, dan seterusnya. Hadis ini sebahagian dari hadis panjang. Sebenarnya hadis ini adalah sebahagian daripada hadis panjang tentang halal dan haram, serta perkara-perkara yang syubhat atau perkara-perkara yang samar-samar tidak pasti. Kemudian kita berpindah dulu sebelum syarah al-hadis, terjemah maknawiyah, bagus juga kita tahu makna perkataan demi perkataan di dalam hadis tadi. Ini juga sangat menolong kita untuk memahami hadis dengan pemahaman yang lebih tepat. Sebab Al-Quran bahasa Arab, hadis Nabi juga bahasa Arab. Bila kita memahami makna perkataan Arab, niscaya kita akan dapat pemahaman yang lebih tepat. Lebih tepat. Nah, apa dia, Ustaz? Menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari, jilid 1, muka surat 128, semua kita tahu, Fathul Bari adalah kitab syarah Sahih Bukhari. Ada syarah Sahih Muslim. Syarah Sahih Bukhari namanya Fathul Bari. Ini yang paling terkenal. Kitab hadis yang paling terkenal dan paling kuat menurut pandangan Ahlu Sunnah wal Jamaah adalah Sahih Bukhari, dan kitab besarnya dipanggil dengan Fathul Bari. Apa kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, penyusun kitab Fathul Bari? Kata beliau, huruf ala yang kita artikan ketahuilah, ala, ketahuilah. Dia dipanggil dalam kaedah bahasa Arab harfun litanbih yang membawa faedah meminta perhatian daripada para pendengar. Ala, perhatikanlah oleh kamu sekalian. Tolong dengar dengan dengar. Jangan bising. Ala. Attention please. Tolong beri perhatian. Itu makna ala. Dan dia juga menunjukkan bahawa ungkapan yang terletak sesudah ala adalah benar. Banyak di dalam Al-Quranul Karim contoh-contoh yang Allah sendiri gunakan istilah ala. Ala wa huwal azizul ghafur. Ketahuilah, dia Allah itu maha perkasa lagi maha pengampun. Ketahuilah. Maknanya setelah ala itu mesti yang disebut itu perkara yang benar belaka. Itu satu. Huruf ini disebut berulang kali. Pertama ala, kemudian terakhir juga ala. Ala inna fil jasadi mudghah. Ketahuilah bahwa di dalam tubuh manusia ada seketul daging. Kemudian terakhir, ala wahyal qalbu. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati.
Huruf ini disebut berulang kali dalam hadis di atas, menunjukkan betapa besar dan pentingnya perkara yang terkandung di dalamnya, yaitu tentang hati. Adapun perkataan mudghah yang artinya seketul daging, yang ukuran besarnya bagaikan ketulan daging yang biasanya disuap ke mulut untuk dimakan. Kambing ke, daging lembu ke, dipotong-potong untuk dimasak, dijadikan gulai, kari, yang biasanya kita akan ambil ketulan demi ketulan itu untuk kita makan dan kunyah. Dalam bahasa Arab, itu dipanggil mudghah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, dalam Al-Quran juga disebut berkali-kali tentang mudghah. Mudghah ini adalah fasa ketiga. Fasa yang ketiga atau marhalah salisah. Fasa yang ketiga tentang kejadian kita umat manusia. Pertemuan antara mani ayah dengan telur ibu dipanggil nutfah. Nutfah itu sperma, mani. Kita baru belajar beberapa hari yang lalu, menurut Nabi dalam hadis yang sahih, setelah 40 hari berlalu, nutfah sperma akan berubah menjadi alaqah. Ini marhalah atau fasa yang kedua, yaitu segumpal darah. Dari mani menjadi darah, segumpal darah. Setelah tamat 40 hari yang kedua, muncul fasa yang ketiga yang disebut dengan mudghah, yaitu seketul daging. Dia menjadi daging. Dari mani menjadi darah, menjadi seketul daging. Juga dipanggil dengan mudghah. Ini boleh kita lihat pada ayat 5 surat Al-Hajj. Surat Al-Hajj ayat 5. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ini yang Ustaz selalu anjurkan setiap muslim muslimat mesti tahu ayat ini supaya mereka tidak terpengaruh dengan teori Darwin. Kononnya manusia berasal dari monyet. Allah Subhanahu wa taala yang cipta kita, yang sebut dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, in kuntum fi raibin minal ba'ts. Sekiranya kamu ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, hari kiamat, fa inna khalaqnakum min turab. Sesungguhnya kami cipta kamu daripada tanah. Maksudnya merujuk kepada Adam. Summa min nutfatin. Kemudian salasilah keturunan Adam dan Hawa itu kami jadikan kamu daripada nutfah, sperma. Summa min alaqatin. Kemudian menjadi segumpal darah. Summa min mudghah. Kemudian menjadi seketul daging. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Janin tersebut kami letakkan di dalam rahim menurut masa yang telah kami tetapkan. Summa, kemudian baru nukhrijukum tifla. Kemudian barulah kami keluarkan kamu dalam bentuk bayi. Dalam bentuk bayi, baby. Umat Islam perlu paham Al-Quran. Baru tidak rosak akidahnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu tentang perkataan mudghah. Hati digambarkan dengan ungkapan tersebut. Hati digambarkan dengan ungkapan tersebut untuk menyatakan bahawa dialah bahagian badan, bahawa dialah bahagian badan yang sangat kecil dibandingkan dengan anggota-anggota badan lainnya. Jadi seketul daging itu bahagian badan manusia.
Tapi bila compare dengan tangan, dengan kaki, dengan kepala, mudghah sangat kecil. Sebarat ibu jari saja. Adapun perkataan al-qalbu yang kita selalu artikan dengan hati, makna asalnya adalah berbolak-balik dan tidak tetap. Karena tabiat hati adalah tidak tetap. Sering berubah-ubah antara gembira dan sedih. Hati kita kadang-kadang gembira, kadang-kadang sedih. Antara tenang dengan gelisah hati. Antara suka dengan benci. Itu urusan hati. Dan lain-lain. Al-qalbu yang artinya hati, makna asal al-qalbu adalah berbolak-balik. Itu sebabnya ibu-ibu, kalau memasak ikan atau menggoreng ikan, pekerjaan bila rasa bahagian bawahnya dah masak, lalu kita balikkan. Yang atas ke bawah, bawah ke atas. Dalam bahasa Arab, itu namanya qallaba yuqallibu. Dia membalik-balikkan ikan. Itu sebabnya dalam istilah kodeta, rampas kuasa, dalam bahasa Arab dipanggil inqilab. Inqilab maknanya rampas kuasa, balikkan kuasa. Orang yang tadinya berkuasa menjadi tidak berkuasa, yang melakukan kodeta, inqilab, dia menjadi penguasa baru. Inqilab. Hati dinamakan hati karena dia berbolak-balik. Sebabnya dalam kaedah bahasa Arab disebut sumyal qalbu al-qalbu litaqallubihi. Qalbu dinamakan qalbu, hati dinamakan hati litaqallubihi karena tabiat hati berbolak-balik. Sekali suka, sekali benci. Sekali senang, sekali susah. Sekali tenang, tenteram, sekali gelisah. Itu sebabnya Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran. Allah berfirman, "Ala." Lihat tu, ala lagi. "Ala, ketahuilah olehmu, bizikrillah tatmainnul qulub." Ketahuilah, hanya dengan banyak ingat pada Allah, hatimu akan tenang dan tenteram. Ala, ini datang lagi. Ini firman Allah dalam Al-Quran. Lagi-lagi Allah menggunakan ala. Sekarang kita dah faham apa maksud ala. Menunjukkan bahawa perkara yang disebut sesudah ala, mesti perkara itu penting. Sebabnya, andai kata hadirin dan hadirat serta para pemirsa merasa jiwa tidak tenang, ingat Allah banyak. Berzikir banyak-banyak, baca Quran banyak-banyak, fahami apa yang kita baca dalam Al-Quran. Allah yang sebut. Allah yang sebut. Tidak ragu apa lagi. Sedih macam manapun karena kematian anak kesayangan. Sedih macam manapun kematian ibu bapa yang dikasihi. Sedih macam manapun bila pasangan, suami atau isteri meninggal dunia. Banyak-banyak ingat Allah. Antara lain, inna lillah, kita ini semua milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan kepadanya kita semua akan balik. Jiwa akan tenang. Isteri, ibu bapa, anak cucu, bukan milik kita. Dia milik Allah. Yang empunya ingin ambil, kita hanya boleh katakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanya dengan banyak mengingat Allah,
jiwa akan tenang, tenteram. Baru kemudian datang redha. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Atas dasar itulah kadang-kadang kita menyeru Allah, kita berdoa kepada Allah. Kita selalu sebut, Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Tolong ikuti. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Allah Subhanahu wa taala kita panggil dengan ya muqallibal qulub. Wahai yang memutarbalikkan, wahai yang membolak-balik hati, tetapkanlah hatiku di atas agamamu dan tetaplah hatiku dalam mentaatimu. Kita minta pada Allah dan Allah kita panggil ya muqallibal qulub. Yang memutarbalikkan hati itu adalah Allah Azza wa Jalla. Bagus. Doa ini sangat digalakkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Kita minta agar ditetapkan dalam Islam, ditetapkan dalam iman, jangan dibolak-balik. Okey. Kita tambah sedikit lagi sebelum syarah. Muhammad Fuad Abdul Baqi dalam kitabnya Syarah Sahih Muslim. Kalau tadi Syarah Sahih Bukhari, Fathul Bari. Nah, kita lihat pula apa kata Syarah Sahih Muslim oleh Muhammad Fuad Abdul Baqi. Kata beliau, menurut ahli bahasa, lam pada perkataan salaha dan sin pada perkataan fasada. Sad lam ha, fa sin dal. Boleh dibaca dengan berbaris atas fathah. Fathah maknanya baris atas, salaha, fasada. Dan boleh juga dengan baris di hadapan atau dhammah. Ketika mudhari', mudhari' maknanya ketika menyebut present tense. Jadi salaha itu past tense, mudhari'nya, present tense-nya boleh baca yaslahu atau yasluhu. Yaslahu itu baris atas, yasluhu berbaris depan. Begitu juga fasada, itu past tense. Mudhari'nya boleh baca yafsadu atau yafsudu. Namun demikian, di antara dua bacaan tersebut, walaupun kedua-duanya boleh, namun dengan baris di atas, yaslahu, yafsadu adalah lebih masyhur dan itu lebih fasih. Itu lebih fasih. Adapun di sini disebut dengan menggunakan huruf idza. Adapun di sini apabila disebut dengan huruf idza, huruf syarat idza yang artinya jika, ia menunjukkan perkara itu benar-benar akan berlaku dan terjadi. Orang Arab bila menggunakan istilah idza, idza yang maknanya jika, ada lagi yang artinya jika. Umpamanya in, jika juga. Idza, jika juga. Tapi kelebihan idza ini, bila disebut, perkara yang akan disebut itu setelah idza pasti berlaku. Ustaz buat contoh dalam Al-Quran.
idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datang pertolongan Allah dan penaklukan kota Mekah atau kemenangan. Disebut idza. Pertolongan Allah ini kemenangan dalam perang Badar. Al-Fath, Fathu Mekah, ambil balik kota Mekah. Betul tak? Itu sudah benar-benar terjadi. Allah gunakan idza. Dalam surat Al-Waqiah, idza waqa'atil waqi'ah. Apabila kiamat terjadi, maknanya kiamat itu pasti akan terjadi. Oleh sebab itu, berbalik kepada hadis Nabi, idza salahat salahal jasadu kulluh. Apabila hati itu baik, maka seluruh badan akan jadi baik. Seluruh anggota akan jadi baik. Tapi idza fasadat, bila hati itu rosak, seluruh badan akan rosak. Idza dengan makna pasti berlaku. Dengan mengetahui sedikit sebanyak kaedah bahasa Arab, baru kita dapat memahami hadis ini dengan lebih tepat. Okey, sekarang kita masuk kepada syarah al-hadis yang dalam bahasa lain tarjamah maknawiyah. Pengarang kitab Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari, jilid 1 dari muka surat 128 hingga 129 berkata, apa kata beliau? Dikhususkan menyebut hati al-qalbu dalam hadis bab, iaitu hadis tadi, karena hati adalah pemimpin badan. Disebut hati yang sangat menentukan perilaku seseorang, akhlak seseorang. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut qalbu. Mengapa qalbu, hati yang sangat kecil itu disebut di sini untuk menentukan baik tidaknya seseorang? Karena kata orang Arab, hati walaupun kecil itu, dia adalah amirul qalbi. Dia adalah pemimpin bagi badan. Dia adalah leader bagi badan. Karena dia adalah pemimpin badan. Jika baik pemimpin, maka akan baiklah pula rakyatnya. Iaitu, dalam satu negara, bila pemimpinnya baik, rakyat akan baik insya-Allah. Amir. Itu sebabnya bila ada rombongan pergi haji ke umrah ke, selalu dipanggil Amirul Hajj. Dia our leader. Jemaah tersebut, leadernya dipanggil Amirul Hajj. Amirul Umrah. Pemimpin umrah. Sebaliknya, jika rosak pemimpinnya, maka akan rosak pula lah rakyat. Bila pemimpin rosak, biasanya rakyat juga akan jadi rosak. Ini peranan hati. Hati adalah pemimpin untuk seluruh badan. Ini mengisyaratkan betapa agungnya kedudukan hati. Dan selanjutnya ia menggalakkan agar kita senantiasa memperbaiki hati. Agama suruh kita memperbaiki hati. Hal ini menunjukkan bahawa usaha atau tingkah laku yang baik adalah kesan nyata tentang baiknya hati seseorang. Karena dia amir. Tangan mengambil. Siapa yang beri arahan pada tangan? Meletak. Bercakap. Ini semua arahan hati.
Orang yang baik-baik akan suruh kakinya pergi ke tempat yang baik-baik, ke masjid, silaturahim, mencari rezeki yang halal. Sementara hati yang rosak, dia akan rasuah, dia akan meninggi suara depan mak bapak, dia akan puaskan nafsu seksnya dengan berzina, wanita simpanan. Itu semua hati-hati yang rosak. Semua itu arahan hati. Mata memandang ke arah mana, semuanya itu arahan hati. Kalau hati itu baik, insya Allah baik semuanya. Bila hati itu rosak, maka rosaklah segala-gala anggota ini akan buat perkara yang tak senonoh. Hakikat di atas menunjukkan bahawa akal, hakikat di atas menunjukkan bahawa al-aqlu, akal, terletak di dalam hati, al-qalbu. Akal, walaupun menurut persepsi kita, akal itu di kepala, akal itu di otak. Tapi kalau kata ulama hadis, al-qalbu di sini dengan makna al-aqlu. Al-qalbu di sini dengan makna al-aqlu. Itu sebabnya hakikat di atas menunjukkan bahawa al-aqlu, akal, sebenarnya dia terletak di dalam hati. Ini diperkuatkan oleh ayat Al-Quran. Bukan mereka buat syarahan itu, terjemah maknawiyah itu, bukan suka-suka hati. Mereka merujuk kepada kata-kata Allah sendiri. Mereka merujuk dengan firman Allah. Lihat surat Al-Qaf. Surat Qaf atau surat 50 ayat 37. Apa kata Allah? Apa firman Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalb aw alqa as-sam'a wa huwa syahid. Terjemahan ayat. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat peringatan bagi orang-orang yang mempunyai hati. Sebenarnya pada yang demikian itu adalah peringatan bagi orang yang mempunyai hati. Liman kana lahu qalbun. Lalu di dalam bracket setelah menyebut hati, itu adalah akal. Orang yang mempunyai akal. Atau yang menggunakan pendengarannya, mau banyak dengar nasihat, ayat Quran, hadis Nabi, sedang dia menyaksikannya. Menurut ulama tafsir, ini mufassirin, yang dimaksudkan dengan al-qalbu dalam ayat itu, yang makna asalnya hati, adalah akal, al-aqlu. Akal diungkapkan dengan al-qalbu, al-aqlu diungkapkan dengan al-qalbu, karena di sanalah tempat akal yang tetap. Karena di sanalah tetap tempat akal yang tetap. Para ulama menggolongkan hadis ini ditinjau daripada sudut kedudukan hadis yang kita bacakan tadi dari Nu'man bin Bashir, yang Nabi bersabda, ketahuilah olehmu, di dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok seluruh tubuhnya, bila seketul daging itu rosak seluruh tubuhnya. Ala wahiyal qalbu. Ketahuilah olehmu,
Bahawa seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Oleh ulama hadis pula, hati di sini dengan maksud akal. Hati dengan maksud akal diperkuatkan lagi oleh firman Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu adalah peringatan bagi orang yang mempunyai kalbu. Kalbu di sana dengan makna akal. Lalu timbul tanda tanya. Oh, kalau begitu hebat sungguh ya Pak Ustaz, kedudukan hadis ini. Yes. Ini yang Ustaz tidak katakan. Para ulama menggolongkan hadis ini. Para ulama menggolongkan hadis ini termasuk ke dalam salah satu dari 4 hadis hukum yang paling penting. Ada hadis-hadis lain lagi. Tapi ini nih hadis ini salah satu daripada 4 hadis tentang hukum yang terpenting. Bayangkan, dia terletak pada 1/4 hukum dalam Islam. Kaitannya dengan hati. Itu sebabnya dalam ilmu akidah, kita telah bagi ibadat itu ada 4 jenis. Ibadat hati, ibadatul qalbi, ibadatul badan, ibadat badan, ibadatul mal, ibadat harta, ibadatul lisan, ibadat lidah. Kata ulama akidah, semua jenis ibadat yang 3 ini diterima atau ditolak oleh Allah. Ibadat lisan seperti zikrullah, ibadat badan seperti salat puasa, ibadat harta seperti sedekah dan zakat tak akan diterima oleh Allah bila ibadat hatinya tidak betul. Dia zakat, dia salat, dia umrah, dia haji, tapi riya. Hatinya riya. Hatinya syirik. Percaya ada tandingan bagi Allah. Hancur. Coba lihat betapa pentingnya kedudukan hati. Sehingga Nabi menyebut, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Dan niat letaknya di mana? Di hati. Sebabnya kata para ulama memberi komen, kedudukan hadis ini nih adalah salah satu dari 4 hadis penting tentang hukum hakam dalam Islam. Okey. Hati bagaikan raja bagi badan. Nah, kita dah sebut. Hati bagaikan raja bagi badan. Semua anggota badan akan melaksanakan apa yang dititahkan oleh rajanya. Apa yang disuruh oleh raja, badan akan buat. Oleh itu, sebagaimana raja bertanggungjawab terhadap apa yang dilakukan oleh rakyatnya, sebagaimana raja bertanggungjawab terhadap apa yang dilakukan oleh rakyatnya, maka hati juga demikian. Mesti bertanggungjawab terhadap apa yang dilakukan oleh badannya. Karena setiap perbuatan manusia adalah atas titah perintah hati. Nabi menyebut tentang tanggungjawab pemimpin. Apa kata Nabi? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tiap-tiap kamu adalah pemimpin. Dan setiap pemimpin akan ditanya terhadap orang-orang yang dia pimpin. Jadi dalam hal ini, karena hati ini
adalah pemimpin bagi seluruh anggota badan, sebab semua anggota badan ini bergerak atas arahan hati. Atas dasar itu, memperbaiki hati adalah kerja yang paling utama. Nah, di sinilah letaknya rahasia. Mengapa dalam Islam mesti akidah dulu dibetulkan sebelum fiqh? Salat, puasa, zakat, haji, itu semua amalan anggota. Pembelajaran Islam di Nusantara pada umumnya didahulukan dengan amalan anggota. Mulut mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Badan melakukan salat dan puasa. Zakat itu ibadat badan. Haji dan umrah ibadat badan dan anggota dan harta. Semua itu sangat tergantung sampai di mana sempurna tidaknya dua kalimat syahadat. Oleh sebab itu, umumnya umat Islam Nusantara tahu apa itu rukun dan syarat haji serta perkara yang boleh membatalkannya. Oleh sebab itu, umat Islam Nusantara pada umumnya tahu rukun syarat puasa, zakat, salat, tapi tidak banyak umat Islam Nusantara yang tahu ada berapa rukun la ilaha illallah, ada berapa syarat la ilaha illallah, ada berapa rukun wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Apa makna asyhadu? Banyak yang kabur. Padahal dua kalimat syahadat itu dia ada rukun 3. Ucap dengan lidah, benarkan dua kalimat syahadat dengan hati tanpa ragu, dan satu lagi, laksanakan dengan anggota. Dia berkaitan. Mulut menyebut, hati meyakini, anggota melaksanakan. Dan iman, hadirin dan hadirat, itu urusan hati, bukan urusan badan. Gerak-gerik kita ni ada kaitan dengan iman yang terletak dalam hati itu. Itu sebabnya umat Islam Nusantara, kita tengok, ada yang tidak pernah tinggal salat, puasa, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi buat perkara syirik, masih lagi buat perkara bid'ah. Puncanya tak lain tak bukan karena asyhadu an la ilaha illallah yang dia ucap itu tak mantap. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah yang dia ucap tidak mantap. Macam mana nak memantapkannya? Awak kena tahu rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan asyhadu an la ilaha illallah. Macam mana pula untuk memantapkan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah? Awak kena tahu apa dia syarat-syarat wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ustaz buat contohlah. Syahadat risalah itu ada 4 rukunnya. Ada 4 syaratnya. Benarkan apa saja yang Nabi cakap, ikut sebagaimana jejak langkah Abu Bakar As-Siddiq. Yang kedua, syarat asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Buat saja apa yang Nabi suruh. Sebab Nabi adalah wakil Allah, utusan Allah untuk menyampaikan kehendak Allah pada umat. Yang ketiga, jauhi sajalah apa yang Nabi larang. Sebab ucapan Nabi semua yang wahyu. Nah, yang ketiga. Yang keempat, syarat iman kepada Nabi. Jangan beribadat pada Allah kecuali ikut cara Rasulullah. Baru mantap. 2 kalimat syahadat tidak diketahui apa rukun, apa syarat dan apa perkara yang boleh membatalkannya. Salat banyak, puasa banyak. Ini. Minta maaf kalau Ustaz terpaksa ulang-ulang perkara ini. Sebab pembelajaran Islam kita di Nusantara ini tidak bermula dengan akidah.
tapi lebih bermula kepada ibadat atau fiqh. Malah belum lagi akidah, dah pergi kepada tasawuf atau tarikat. Mudah-mudahan ini jadi membuat kita menjadi insaf. Jangan bimbang, Ustaz selalu gunakan istilah better late than never. Terlambat tak mengapa, daripada tak tahu sama sekali. Masih banyak di dalam masyarakat kita yang menggunakan istilah, nenek moyang kita telah buat dulu macam itu. Islam bukan rujukannya nenek moyang. Kita dah belajar semalam. Dalam surat At-Tariq, kita dah belajar semalam tentang akidah. Jaminan tidak boleh sesat ini bila ikut Quran dan Sunnah. Abu Jahal, Abu Lahab, apa bezanya? Ketika disampaikan kebenaran oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak, ai Muhammad, kami hanya ikut nenek moyang kami. Kami tidak akan mau robah. Berapa banyak Abu Jahal, Abu Lahab hari ini yang punya komen, tidak, kami hanya akan ikut apa yang kami dapati dari nenek moyang. Apa bezanya? Ini yang kadang-kadang kalau Ustaz berterus terang perkara ini, banyak orang tak suka. Bagi Ustaz tak mengapa. Bagi Ustaz, yang penting kebenaran itu sampaikan. Dan semua yang Ustaz sampaikan ini ada dalilnya, ada hujatnya. Okey, kita teruskan. Atas dasar itulah, maka usaha membetulkan dan membersihkan hati serta peka atau sensitif terhadap penyakit-penyakit hati dan berusaha mencari jalan bagaimana cara merawatnya hati adalah digolongkan sebagai sesuatu yang sangat perlu dan diberi keutamaan dalam hidup insan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 12 tahun pertama belum ada salat. 12 tahun pertama belum ada puasa. Zakat, haji, umrah tak ada. 12 tahun pertama. Sebab ibadat pertama turun sempena Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj berlaku setelah 12 tahun Nabi menjadi Rasul. Iaitu 1 tahun sebelum hijrah. Baru ada salat. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun, 12 tahun pertama tak ada ibadat. Apa Nabi lakukan 12 tahun pertama? Mantapkan hati. Dengan iman kepada Allah dan iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata lain, mantapkan 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya apabila 2 kalimah syahadat dah mantap, kemudian kita beribadat, barulah datang ikhlas lillahi ta'ala. Tauhid saja, tak syirik. Bila mantap wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kita akan senantiasa ikut cara ibadatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memiliki akhlak dengan akhlak Nabi Muhammad. Itu implikasinya. Itu dampaknya, kesan positifnya bila 2 kalimah syahadat dah masuk dulu. Ini tidak masuk dulu salat, puasa, zakat, haji. Ibadat banyak tapi masih lagi buat perkara-perkara yang tak senonoh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang kita masuk bahagian berikutnya. Setelah tahu kedudukan hati, rupanya hati ini ada jenis-jenisnya. Ditinjau dari sudut adanya hati yang hidup dan adanya hati yang mati dan ada pula hati yang berpenyakit. Maka Islam membagi hati kepada 3 jenis. 3 jenis. Yang pertama, al-qalbus sahih, hati yang sehat.
Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang memiliki al-qalbus sahih, hati yang sehat. Yang kedua, orang yang memiliki al-qalbul mayyit, hati yang mati. Dan yang ketiga, al-qalbul marid. Marid maknanya hati yang berpenyakit. Kita perhatikan satu demi satu. Mungkin ada di antara kita yang berdoa supaya kita memiliki hati yang sahih. Tapi kalau tidak ada ilmu, susah juga. Kita perlu ada panduan. Mengapa memiliki hati yang sehat itu, yang hidup itu adalah sangat penting? Ini dia. Ilmu lah yang membuat kita bertindak dengan lebih tepat. Hati yang sehat adalah hati yang selamat. Al-qalbul salim. Al-qalbus salim. Al-qalbus salim. Mengapa kita perlu memiliki hati yang sehat? Hati yang selamat. Selamat daripada apa? Ini dia. Pada hari kiamat nanti, tidak seorang pun akan selamat daripada siksaan Allah, kecuali orang-orang yang mendatangi Allah, jumpa Allah dengan membawa hati yang selamat. Pak Ustaz, betulkah? Bukankah kita perlu menemui Allah dengan amal yang saleh, amal yang banyak? Betul, kita tak nafikan. Tapi Allah sendiri yang sebut. Ini ayatnya. Kalau Allah dah sebut, kita tak ragu apa lagi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yaitu di hari harta dan anak-anak lelaki tidak berguna kecuali orang yang menghadap Allah dengan qalb, membawa qalbin salim, hati yang bersih, hati yang selamat. Maksudnya, kita baca tafsirannya. Maksudnya, hati yang sehat, hati yang selamat, hati yang sejahtera, hati yang bersih adalah hati yang selamat dari segala jenis syahwat, hawa nafsu yang bercanggah dengan suruhan Allah dan larangannya. Suruhan Allah tak dibuat. Itu sebabnya jangan puji sangat anak. Walaupun nampaknya baik, menyenangkan hati mak bapak. Bila anak tersebut tidak salah, bila anak tersebut tidak tutup aurat, bila keluar rumah, jangan puji sangat. Itu menunjukkan hatinya tak baik. Atau sebaliknya, melakukan perkara-perkara tak senonoh, menunjukkan hatinya tak baik. Ingat selalu makna hadis di atas tadi. Hati adalah raja. Dia tidak tutup aurat. Dia minum arak, dia bergaul bebas karena hatinya tak baik. Hatinya itu tidak selamat daripada penyakit-penyakit hati. Karena terlalu cenderung memperturut hawa nafsu. Dia bertuhankan hawa nafsu. Juga hati tersebut selamat daripada jenis-jenis syubhat,
perkara-perkara yang samar-samar, yang bercanggah dengan perkhabaran yang datang daripada Allah. Semalam kita ada sebut dalam jawapan pertanyaan, apa yang kami patut baca Ustaz bila menamatkan membaca Al-Quran? Apakah ada dalil dari Nabi menyebut sadaqallah? Jawab kita dah jawab dah, tidak ada dari Nabi. Tapi itu kan baik ya Rasulullah. Tapi kan maknanya baik. Sungguh benar Allah, sadaqallah. Sungguh benar Allah yang Maha Agung, sadaqallahul azim. Tapi penggunaannya bukan di situ. Ustaz semalam buat contoh. Seorang astronot dari China yang lewe pergi keluar angkasa balik memberitahu bahawa dia dengar bintang yang mengeluarkan bunyi ketukan tok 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 tok, dan dia declare dia adalah orang pertama yang menemui perkara itu. Yang sebelumnya tak pernah astronot lain menyebut. Hatta Armstrong, astronot pertama. Rupanya setelah dikaji 15 abad yang lalu di zaman Nabi telah turun surat At-Tariq. At-Tariq maknanya bintang yang mengetuk. Taraka yatruku itu mengetuk. Mengetuk sesuatu sehingga mengeluarkan bunyi. Itu taraka, At-Tariq yang mengetuk. Bila kita dapat berita dari astronot tersebut bahawa dia mendapati di luar angkasa ada bintang yang mengetuk, kita boleh cakap sadaqallahul azim. Sungguh benar apa yang Allah telah katakan dalam Al-Quran 15 abad yang lalu. Setelah ayat itu diturunkan, baru diketahui hari ini. Yang itu boleh. Sadaqallahul azim. Sungguh benar Allah yang Allah sebut dalam Al-Quran. Dia bukan bacaan khas setelah selesai membaca Quran. Nah, untuk menjawab orang yang mengatakan apa salahnya, maknanya kan baik. Nah, coba dengar kata-kata ini. Pada satu hari, Abdullah bin Umar bin Al-Khattab mendengar salah seorang sahabat yang bersin. Lalu dia baca, Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah. Abdullah bin Umar langsung tegur, fulan, yang Nabi ajar bila bersin, ucap Alhamdulillah. Dari mana kau datang penambahan wa sallallahu ala rasulillah? Salawat pada Rasul pula kau tambah. Lalu dijawab oleh sahabat, bukankah salawat itu baik? Jawab Abdullah bin Umar, memang salawat itu baik, siapa kata tak baik? Tapi Nabi tidak sebut sempena bersin. Nah, jangan mentang-mentang sesuatu itu baik, lalu kita buat saja suka-suka hati. Nah, oleh sebab itu, tolong baca buku Ustaz sedang cetak sekarang ini. 12 panduan dalam beribadat. Satu di antaranya, ittiba'. Ittiba' itu pula mengikut Rasul ni ada 6 kelompok. Yang Nabi suruh itu dalam berzikir, kadang-kadang dalam bilangannya, mesti ikut bilangannya. Timingnya, masanya. Bila perlu dibaca zikir itu. Dan. Silakan nanti baca bila selesai. Sekarang sudah final sudah final diedit, dan tak lama lagi akan dicetak. 12 panduan dalam kita beribadah. Mesti ikut. Kalau tak ikut, besar kemungkinan ibadat kita akan ditolak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu Allah Subhanahu wa taala yang sebut, pada hari kiamat nanti dah tak ada guna lagilah duit. Tidak juga berguna anak-anak lelaki. Digunakan banin di sini, bukan banat. Sesuai dengan keadaan turunnya ayat,
keadaan turunnya ayat, asbabun nuzul, ayat Quran diturunkan oleh Allah, dia berkait rapat dengan keadaan di masa ayat itu diturunkan. Yang dipanggil dengan asbabun nuzul. Pada zaman itu, keluarga sangat membangga-banggakan anak lelaki, sedangkan anak perempuan dihina. Lalu Allah sebut, anak lelaki yang kamu banggakan di akhirat nanti pun tidak boleh bantu. Itu sebabnya digunakan di sini banun, bukan banat. Sebab orang Arab sangat bangga dengan memiliki anak lelaki. Alah contoh lain. Mengapa ketika menyebut nikmatnya dalam syurga itu disebut kalau minumannya khamar, arak, sebab itu menjadi minuman istimewa orang-orang zaman itu. Asal, madu, laban, susu atau yogurt. Tidak disebut yang lain-lain minuman. Buah-buahan disebut tamar karena tamar memang wujud. Rumman, delima, burtukal, limau, dan lain-lain. Tidak disebut durian. Tidak disebut manggis. Tidak disebut rambutan. Karena tidak ada di zaman itu buah-buahan itu. Itu sebabnya, kata ulama tafsir, ayat-ayat Quran itu turun sesuai dengan kondisi zaman itu. Mengapa disebut la taqrabu la ta'kulur riba adha'afan mudha'afa? Jangan kamu makan riba berlipat-lipat ganda. Ini tidak bermakna makan riba sikit-sikit boleh. Sebab ketika turunnya ayat itu, memang itu yang berlaku. Hadirin dan hadirat, begitu tafsir Quran. Pada hari kiamat tidak ada guna lagi harta, tidak ada guna lagi harta, tidak ada guna lagi anak-anak lelaki. Kecuali orang yang datang menemui Allah membawa hati yang selamat. Selamat daripada apa? Dari segala penyakit hati. Penyakit hati yang paling besar bahayanya syirik. Termasuk riya, hasad, dengki, ujub, takabur. Semuanya itu penyakit-penyakit hati. Dalam Islam, penyakit hati lebih berbahaya daripada penyakit badan. Walaupun dia ada kolesterol, walaupun dia ada diabetik, walaupun dia ada hipertensi, walaupun masih boleh tahan lagi. Malah salah-salah penyakit itu menguntungkan dia. Berapa banyak dosa-dosanya dihapuskan oleh Allah bila dia sabar menghadapi penyakit-penyakit badan. Tapi penyakit hati, syirik, riya, ujub, takabur boleh mengakibatkan amal ibadat yang sekian banyak jadi hancur musnah. Lain asyrakta la yahbatanna amalu. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Ya. Tetapi persepsi manusia kadang-kadang beza. Bukan ustaz yang cakap. Imam Al-Ghazali bercakap dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Apa kata Imam Al-Ghazali? Ketika menceritakan penyakit hati lebih bahaya dari penyakit badan. Tapi manusia tak perasan. Karena tak kaji. Coba dengar apa kata beliau. Seseorang yang sedang berjalan di hadapan kita, kita nampak di belakangnya merayap lipan atau kalajengking, merayap. Dia tak perasan, terus berjalan. Kalajengking atau lipan itu menuju ke arah tengkuknya.
Kalau kita cepat-cepat berlari, mengejarnya, tanpa izinnya, kita tepis kalajengking dan lipan tersebut sehingga tak sempat menggigit tengkuk kita. Begitu kita terkejut melihat kalajengking atau lipan yang terjatuh, lalu kita tengok, minta maaf Tuan, tadi saya nampak ada kalajengking lipan merayap ke arah tengkuk Tuan. Itu sebabnya saya tepis. Minta maaf sajalah kalau mengejutkan Tuan. Apa sikap kita ketika itu? Terima kasihnya kita bukan main. Kita tak akan lupa, kita tidak akan lupa jasa orang tersebut yang disebabkan oleh karenanya kita terhindar daripada penyakit, daripada gigitan kalajengking. Padahal gigitan itu hanya sakit beberapa hari saja. Kata Imam Al-Ghazali. Bukan cakap Ustaz, Imam Al-Ghazali. Apa kata Imam Al-Ghazali? Tetapi sebaliknya apabila kamu tegur seseorang yang melakukan syirik, bila kamu nasihati orang yang riak, ujub, takabur, semuanya itu adalah penyakit hati. Orang yang awak nasihati dan tegur itu bukan berterima kasih, malah awak akan dimusuhinya. Awak akan dimusuhinya. Padahal yang kita tegur itu penyakit yang lebih berbahaya daripada hanya gigitan kalajengking. Ini persepsi manusia yang jahil terhadap bahayanya penyakit hati. Bagi dia, sakit badan itu adalah lebih teruk daripada penyakit hati. No. Kata Imam Al-Ghazali, tak macam itu. Terbalik sebenarnya. Karena kejahilan. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat kita terselamat daripada penyakit hati. Itu sebabnya Ustaz apabila menegur, jangan buat syirik, jangan buat bid'ah. Orang banyak tak senang. Ustaz tak kisah. Asalkan kita boleh sama-sama selamat. Bukan di dunia, tapi di akhirat. Karena penyakit hati sangat berbahaya. Wallahu a'lam. Oleh itu hati yang selamat mestilah selamat daripada beribadat kepada selain Allah. Apa namanya beribadat pada selain Allah? Syirik. Orang hatinya selamat, dia tidak akan buat syirik. Itu maksudnya. Selamat daripada bertahkim atau mengambil hukum selain daripada Rasulullah. Dia lebih cenderung kepada mengambil hadis Nabi daripada kata-kata seseorang. Mengikhlaskan amalnya hanya kepada Allah yang Maha Esa. Jika ia menyayangi seseorang, maka ia menyayanginya karena Allah. Karena Allah. Demikian juga jika ia membenci seseorang, memberi seseorang enggan adalah semata-mata karena Allah. Seseorang tidak akan mungkin mencapai tahap hati yang sehat dan selamat seperti demikian, melainkan jika segala gerak-geriknya, akidahnya, ucapannya, perbuatannya bersesuaian senantiasa dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakikat ini tercantum atau tersimpul di dalam firman Allah ayat 1 dalam surat Al-Akhlaq. Masih ingat hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati? Dalam Quran ada tak namanya suratul Akhlaq? Dalam indeks memang tak ada. Dalam indeks Al-Quran memang tidak ada suratul Akhlaq. Suratul Akhlaq adalah nama lain bagi suratul Hujurat. Surat Al-Hujurat
Nama lainnya suratul akhlaq. Karena semua ayatnya sebanyak 18 ayat. Semuanya menyebut tentang akhlak. Budi pekerti. Dan uniknya, budi pekerti pertama yang dituntut agar kita berakhlak adalah berakhlak kepada Allah dan Rasul. Ini dia ayatnya. Ayat 1 surat Al-Hujurat. Ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah innallaha sami'un alim. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jangan mendahului Allah dan Rasul maknanya jangan melawan cakap Allah, jangan melawan cakap Rasul. Dengan kata lain, berakhlaklah kepada Allah dan berakhlaklah kepada Rasul. Sebabnya surat Al-Hujurat ini nama lainnya dipanggil juga dengan suratul akhlaq. Okey, kita berpindah pada jenis hati yang kedua. Al-qalbul mayyit. Hati yang mati. Hati yang mati adalah lawan hati yang sehat dan selamat. Hati ini tidak kenal Tuhannya. Hati ini, hati yang mati tidak kenal Allah, Tuhannya. Orang yang memiliki jenis hati jenis ini tidak menyembah atau patuh kepada Allah sebagaimana yang Allah suruh. Tidak pula sebagaimana yang Allah sukai dan redai. Yang mereka buat dalam kehidupan sehari-hari senantiasa bercanggah dengan kehendak Allah. Dengan kata lain, mereka ikut syaitan. Sebab syaitan maknanya ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kehendak Allah, syaitanlah itu. Malahan insan jenis ini senantiasa mengikuti kehendak hawa nafsunya, keseronokan hatinya, walaupun perkara itu dimurkai oleh Allah. Minum arak, isap dada, enjoy. Mereka tidak peduli apakah Allah reda atau murka. Tak kisah, asalkan dapat memuaskan syahwatnya. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah daripada memiliki hati yang mati ini. Manusia jenis ini hanya tunduk kepada selain Allah. Semalam kita ada sebut, sungguh celaka orang yang menyembah atau mempertuhankan dinar. Sungguh celaka orang yang mempertuhankan dirham. Sungguh celaka orang yang mempertuhankan pakaian. Sebab yang difikirkannya itu saja. Bukan fikir, tidak sedekah ke sedikit untuk pembinaan masjid ke, pembinaan rumah tahfiz ke, untuk pembinaan rumah anak yatim ke, tak terfikir. Yang difikirkannya itu saja. Enjoy. Manusia jenis ini, hawa nafsu adalah ikutannya, syahwat pemimpinnya, kejahilan pembimbingnya, jahil, kelalaian kenderaannya, kelezatan dunia tumpuan hatinya, alam akhirat dilupakannya. Kita ingat akhirat. Akhirnya hawa nafsunya membuta tulikannya. Hawa nafsu membuta tulikannya. Sungguh tepat sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Cintamu kepada sesuatu dapat membuat kamu menjadi buta dan tuli. Bukan buta saja, tuli juga. Tak nampak dan tak dengar. Hadis riwayat Abu Dawud, Ahmad. Menurut Abu Dawud, derajatnya hasan. Ini bukan hadis dhaif. Hubbuka syai' yu'mi wa yusim. Cintamu kepada sesuatu yang membuat kamu menjadi buta dan tuli.
Itu sebabnya ada satu bidalan, kalau Ustaz tidak salah begini. Love is not blind, but love make everyone blind. Love is not blind, but love make everyone blind. Cinta tidak buta, tapi cintalah yang membuat seseorang jadi buta. Cinta, kasih sayang tidak buta. Love is not blind, but love make everyone blind. Tapi cinta yang membuat seseorang itu jadi buta. Kalau dah cintanya bersangatan dengan seseorang, oh dia tak kisah. Dia tak kisah. Barangkali ada betulnya. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cintamu kepada sesuatu itulah yang membuat kamu jadi buta dan tuli. Cinta kepada perempuan, dia tak kisah apapun dia akan lakukan. Cinta kepada kekayaan, dia tak kisah asalkan boleh kaya walaupun melalui mencuri dan rasuah. Cinta kepada kekuasaan, dia tak kisah walaupun dengan politik uang, walaupun dengan memfitnah orang lain, asalkan dia boleh jadi terpilih. Itu maknanya. Cinta tidak buta, tapi cinta yang membuat orang jadi buta. Berwaspadalah dan berhati-hatilah berkawan dengan manusia jenis ini. Sungguh tepat ungkapan berteman dengan penyakit, berteman dengannya dengan orang yang hatinya mati, itu adalah penyakit. Bergaul dengannya orang yang hatinya mati, itu adalah racun. Dan berbincang dengannya akan binasa. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, yang terakhir. Yang terakhir, hati yang berpenyakit atau hati yang sakit. Al-qalbul marid. Apa pula maksudnya? Hati yang sakit adalah hati yang padanya ada dua unsur, yaitu unsur hidup dan unsur mati. Unsur hidup dan unsur mati. Unsur hidup ada, unsur mati juga ada. Dalam istilah kita, orang-orang Melayu, pokok yang tak begitu subur, tak hidup subur, pokok, jambangan, tidak dikatakan mati pun tidak, sebab belum kering. Unsur hidup ada karena belum mati, tapi hidupnya tak sehat. Itu sebabnya dikatakan pokok yang berpenyakit. Padanya ada kecintaan pada Allah. Cinta Allah ada. Beriman kepada Allah, ikhlas dan tawakal. Ini adalah semuanya unsur-unsur kehidupan. Tetapi pada masa yang sama, dalam hati tersebut juga terdapat unsur-unsur kematian. Dalam hati yang hidup itu ada unsur-unsur kematian yang boleh membawa kecelakaan, seperti terlalu memperturutkan hawa nafsu, hasad, takabur, bangga diri, dan lain-lain. Itu unsur-unsur kematian. Unsur-unsur hidup ada. Tanyalah siapa Tuhanmu? Allah. Siapa Nabimu? Muhammad. Percaya tak Al-Quran itu kitabullah? Percaya.
Itu unsur-unsur hidup. In the same time, juga banyak buat perkara-perkara tak senonoh. Rasuah, durhaka pada mak bapak, dan lain-lain. Bila bergabung unsur hidup dengan unsur mati ini yang dipanggil dengan hati yang berpenyakit. Manusia yang memiliki jenis hati ini berada di tengah-tengah dua pemanggil atau penyeru. Padanya ada kecintaan pada Allah, ada dua penyeru. Yang pertama menyeru atau mengajak kepada Allah, Rasulnya, dan hari akhirat. Itu penyeru yang satu. Sedangkan pemanggil yang kedua mengajak kepada kelezatan dunia yang sementara ini. Ringkasnya, hati pertama, hati yang hidup, khusyuk dan lemah lembut. Ini ciri-ciri. Mudah-mudahan kita semua memiliki hati jenis ini. Khusyuk, lemah lembut, tidak kasar. Hati yang kedua, hati yang gersang, kering dan mati. Hati yang ketiga, hati yang sakit. Kadangkala ia lebih hampir kepada keselamatan dan kadangkala lebih hampir kepada kebinasaan. Nah, Ustaz dah sebut kuncinya supaya kita ingat selalu. Ada ulama tafsir yang menafsirkan tiga jenis hati ini disebut pada awal Al-Quran. Walaupun selama ini kita tafsirkan Alif Lam Mim awal surat Al-Baqarah itu dan Allah Subhanahu wa taala sajalah yang mengetahui maknanya Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad, Alif Lam Ra. Nah, sesuai dengan apa yang Ustaz sebut pada awal tadi, ada yang mengartikan Alif Lam Mim dan yang seumpamanya, dia adalah harfun litanbih, iaitu huruf yang ingin meminta perhatian, sama dengan ila. Sama dengan ala, perhatikanlah. Sebagaimana kita tahu, Alif Lam Mim dan seumpamanya, dia termasuk ayat mutasyabihat, ayat yang samar-samar, dan kita tidak tahu maknanya, kecuali hanya Allah. Itu sebabnya bila jumpa ayat itu, jangan diterjemahkan. Baca saja sebagaimana yang tertulis, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad. Tapi dari segi kegunaannya, peranannya sama dengan ala. Ketahuilah. Itu maknanya. Lalu apa perkara yang akan disampaikan oleh Allah bermula ayat 2 sampai ayat 20? Kita selalu sebut. Sampai ayat 5, Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, sampai ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun, dia menggambarkan ciri-ciri orang yang beriman lagi bertakwa, muttaqin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Dan Ustaz pernah sebut, itulah 5 ayat pertama itu sebenarnya tafsiran permintaan kita pada surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Ingin menjadi orang yang dapat siratal mustaqim, jalan yang lurus, milikilah 5 sifat yang terdapat pada 5 ayat pertama surat Al-Baqarah, muttaqin. 2 ayat berikutnya iaitu gambaran tentang orang-orang kafir. Sebab itu ayat 6 bermula, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adapun orang-orang kafir, sama saja bagi mereka, engkau beri ingat, engkau tidak beri ingat, mereka tetap saja tidak mau beriman.
Mengapa tidak mau beriman walaupun sudah diberi peringatan? Khatamallahu ala qulubihim. Karena hati mereka telah dikunci mati. Sehingga tertutuplah mata mereka, telinga mereka. Bagi mereka azab yang pedih. Azab yang besar. Nah, dua ada. Pertama, mukminun, muttaqun. Yang kedua, kafirun. Dan golongan yang ketiga adalah al-munafiqun. Al-munafiqun. Al-munafiqun ini pada ayat tersebut, dari ayat 8 hingga 20, disebut sebagai fi qulubihim maradun. Fi qulubihim marad. Di dalam hati mereka ada penyakit. Itu sebabnya kata ulama tafsir, sebenarnya 20 ayat pertama Al-Baqarah itu dia telah membagi manusia berdasarkan hati. 5 ayat pertama mukminun muttaqun, inilah orang yang punya al-qalbus sahih, hati yang sehat. Hati yang sehat, apa saja yang datang dari Allah dan Rasul, sami'na wa ata'na. 2 ayat berikutnya 6 dan 7, dia adalah gambaran orang yang punya al-qalbul mayyit, hati yang mati. Sebabnya orang kafir hatinya mati, tertutup. Segala yang datang dari Rasul ditolak semuanya. Adapun golongan yang ketiga, ayat 8 hingga ayat 20, golongan orang munafik. Orang munafik maknanya padanya ada unsur Islam, dia Muslim, namanya Muslim, salat, pergi haji, umrah, tapi kelakuannya macam orang kafir. Tak kisah dengan larangan dan suruhan Allah. Maknanya unsur hidup ada, unsur mati juga ada. Masya Allah. Ustaz cukup tertarik dengan tafsiran demikian. Dan ini menunjukkan, karena ia terletak pada awal Al-Quran, 20 ayat pertama surat Al-Baqarah. Ini memberi makna pembahagian hati ini. Allah dah sebut dah pada awal-awal Quran lagi. Dan apabila sesuatu disebut pada awal, itu menunjukkan dialah yang patut didahulukan daripada yang lain-lain. Ingat, kaedah dalam ilmu tafsir, sesuai dengan sabda Nabi, ibda'u bima bada Allahu bikum. Mulailah dengan apa yang Allah telah mulakan. Allah mula dengan pembahagian hati lagi. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini genap atau tepat 1 jam setengah. Oh, hari ini agak terror sedikit. Biasanya 1 jam suku saja. 1 jam 20 minit. Tapi karena pentingnya perkara ini, Ustaz lebihkan sedikit. 1 jam 30 minit membahas tentang hati saja. Sebab pembahasan ini sangat mustahab. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Segala silap salah itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Ustaz berpindah kepada tanya jawab kalau ada. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.